Halo anak-anak, bagaimana kabarnya hari ini? Pastinya luar biasa kan? Anak-anak, hari ini kita akan belajar tentang ciri khusus pada hewan. Tujuan pembelajaran hari ini yaitu dengan mengamati dan menyimak video pembelajaran, kalian mampu menjelaskan ciri-ciri khusus pada hewan beserta fungsinya. Setiap makhluk hidup memiliki keunikan masing-masing, seperti pada hewan. Hewan memiliki ciri-ciri khusus untuk menyesuaikan diri dengan lingkungan dan melindungi diri dari musuhnya. Beberapa contoh, misalnya yang pertama, cicak. Pada telapak kaki cicak terdapat struktur lapisan lengket seperti guratan-guratan yang berfungsi sebagai alat pelekat sehingga cicak dapat merayap di dinding. Cicak memiliki lidah yang panjang, berlendir, dan lengket yang berfungsi untuk menangkap mangsa. Cicak juga memiliki kemampuan autotomi, yaitu kemampuan untuk memutuskan ekor yang berfungsi untuk mengelabui musuhnya. Contoh yang kedua yaitu kelelawar. Kelelawar memiliki sepasang sayap dengan kulit yang lentur. Kelelawar tidur pada siang hari. Pada saat tidur, kelelawar bergantung dengan posisi badan terbalik, yaitu kepala berada di bawah. Sayap dilipat dan kaki dikaitkan pada tempat bergantungnya. Kelelawar juga memiliki cakar atau ibu jari yang tajam yang berfungsi untuk mencengkeram mulut-mulut buah atau dahan yang digunakan sebagai tempat bergantung pada saat tidur atau istirahat. Kelelawar memiliki kemampuan ekolokasi. Pada saat terbang, kelelawar mengeluarkan bunyi. Ketika gelombang bunyi mengenai sebuah benda, maka akan memantul dan akan ditangkap kembali oleh alat pendengaran kelelawar, sehingga dapat digunakan untuk mengetahui letak benda tersebut. Contoh yang ketiga yaitu unta. Unta memiliki bulu mata yang saling terkait yang berfungsi untuk melindungi mata dari debu. Unta memiliki punuk yang berfungsi sebagai tempat menyimpan cadangan makanan yang berupa lemak. Lemak pada punuk unta dapat digunakan sebagai sumber energi dan air. Unta juga memiliki kaki yang panjang dan kuat. Kaki unta dilengkapi dengan telapak kaki yang luas dan menggembung yang melindungi dari panasnya padang pasir. Contoh yang keempat yaitu bebek. Bebek memiliki kaki yang berselaput yang berfungsi membantu bebek ketika berenang di air dan berjalan di lumpur. Bebek memiliki paruh yang pipih dan lebar atau berbentuk sudu yang berfungsi membantu bebek dalam mencari dan menyaring makanan di dalam lumpur. Bebek juga memiliki kulit yang dilapisi minyak sehingga air tidak terserap ke dalam tubuh pada saat bebek berenang. Terima kasih untuk pembelajaran hari ini. Sampai bertemu kembali. Dadah.